Aswk dam dam khaiwi paina nangya, iko omo hai kheno thanda thanda ri khainai. Kom price bai norok chumna muchungwi tongkhai chumui manai, available tongo. Hwnkhe norok nangwi tongkha hwnkhe dakti dakti order khai hwnkhe obo hai iko. Omo bo long frock iko. Hello guys, jotono no sari kaham, haino hai lamsok phiro norokno ani kwtal vlog o. So guys, tini ni vlog hwnkhe omo hai se norok ano nukhuna dress kaisa chumjak. Hwnkhe norokno ang tini kaisa, tam sanai cloth collection phunuknai, ri ni collection. Hwnkhe norok ani oro tam tamo collection mannai, tei khe tam tam pai mannai, abo ang norokno phunuknai. Hwnkhe norok ano tabuk kaisa frock kanjak nukhuna, abo ang norokno tabuk full outfit phunukgano. Omo bo stock o tongo, norokno ang phunuknai jotono. Kurti hindi, frock hindi, nighty bwsa hindi, jeswkno top, blouse jotono available tongo. Norok nana muchungwi tongkha hwnkhe naimano pencil skirt rok, tamo tamo jotono je bwrwi rokni clothes tongmani, ri tongmani amo jotono mannai, hwnkhe norok naina muchung, mane nana muchungwi tongkha hwnkhe ano comment khaidi, hwnkhe ang tabuk norokno kaisa kaisa khe phunukgano. Iko first hwnkhe oro nukhuna iko omo hwnkhe obo hai khe, iko tola o hwnkhe obo hai khe rijak iko. Norokno ang phunukgano, photo o bo phunukgano. Iko tola hwnkhe obo hai khe kusi iko. Hwnkhe gola o hwnkhe iko omo hai khe rijak. Hwnkhe norok bo omo hai tabuk summer season o patla khainai, pura comfortable khaiwi chumna muchungwi tongkha hwnkhe norok omo hai khe order rwi mano. Aswk dam dam khaiwi paina nangya, iko omo hai kheno thanda thanda ri khainai. Kom price bai norok chumna muchungwi tongkhai chumui manai. Tamo sikla, tamo kaijak, jotono iko long frock system ta obo. Pura comfortable kanwi bo. Hwnkhe omo available tongo, norok nai mano, nangkhai comment khai mano. Norok chumani pore bo full norok omo hai khe bo phunugwi siwano. Iko bo hwnkhe gola hi. Iko. Iko tola hwnkhe obo hai khe kuchi rijak iko. Hwnkhe norok nangwi tongkha fat fat comment khaibaidi. Iko pura comfortable kanwi aste kono aram wngnai. Norok ekbar bisa se khe order di kan naidi. Tabuk tei kaisa kanwi najak kha, omo hwnkhe second, omo bo available tongo, obo hwnkhe gola tasini hwnkhe tei kisa o jaga kwpla jat hwnkhe omo khe pan gola no, obono hwnkhe omo bo same no iko long, hwnkhe omo bo ang nokno tak phunukgano nai. Omo hwnkhe obo hai, omo bo long no iko, omo. Like mo nighty system, but kaijak rokni bagwi hwnkhe omo frock hai wngwi tongo ta. Hatka ta simi wngkha ta. Hwnkhe omo bo available tongo. Hwnkhe norok nangwi tongkha hwnkhe dakti dakti order khaibaidi. Iko naithok naithok summer season o tabuk mo hai khe heleng sa sa khaiwi kankha hwnkhe bwswk thas wngwi tong. Hwnkhe omo bo ang nokno phunugwi rwmani tabuk full. Omo hwnkhe obo hai khe gola khaijak iko. Phatwi bwlai hai gola. Hwnkhe yango hwnkhe iko kuchi gwnang iko. Norok tak summer o yang gear kotor kotor kheno subjak iko thas thas khe. Tak summer season o mo hai kankha hwnkhe bwswk comfortable. Hwnkhe iko norok nangwi tongkhai dakti dakti comment khaidi, hai khe Insta o phano DM khaimano. Hwnkhe iko third o hwnkhe omo, obo hwnkhe kisa tam sanai ri sol sol type, mane omo bo aswk khe ri kanthogo, o bazar rogo frock paimani haino ta same. Hwnkhe iko obo hwnkhe third, ang mono bo tabuk full khe phunukgano iko, omo hwnkhe iko yaktwk hwnkhe obo hai khe. Hwnkhe tola hwnkhe long obo, omo bo ang nokno tabuk phunukgano nai tongdi. Iko omo hwnkhe obo hai, iko omo bo long frock, iko pura gear kotor khe rijak. Hwnkhe norok nangwi tongkhai dakti dakti comment khaimano. Iko. Iko. Omo bo iko yakung tola long khai rijak. O aina kolok jar nana hin tongo, amo najak ya kho. Hingke suitcase ni aina o bwla aswk kaham khe kaka kaya saimaya. Tei eko, oi clip se nukjak si. Eko, nukha na omo bo bwswk naithok, kankha khe tei mwchango. Hingke norok bo nana muchungwi tongkhai dakti dakti comment khaibai di. Eko nukha na aboni gear bwswk kotorma, pura comfortable. Eko nukha na norok. Hingke nangwi tongkha order rwna no yak tei hingke omo hai. Eko yak tei pop khaiwi o jaga eko elastic rijak. Hingke gola hingke omo hai. Hingke yang bo hingke bwsang omo khe pura figure. Yang bo gear kotor khe rijak. Hingke nok nangwi tongkhai dakti dakti order khaimano. Eko omo bo nukha na eko omo hai khe gola hingke bi hai khe rijak, o jaga kisasa kuchi khainai. Hingke omo pura long yang bo eko tola o omo hai khe kuchi rijak. Hingke nangwi tongkhai norok dakti dakti comment khaimano. Omo hingke kurti, omo hai rok bo kurti bo simple simple kwbangma no available tongo, norok nangkhai order khaimano. Tei bo ani o tam sanai, hat kata buduk o ungkulugo design design tabukni je trending kurti abo hai rok bo joto manai, norok nangwi tongkhai dakti dakti DM khaidi. Eko omo hingke jeans rok bai bo kanwi mano. Hinkhe eko, amono karwi bo frock rok, kurti rok no karwi bo eko blouse rok bo naithok naithok tongo, orange colour, green colour, maroon colour, eko yango tei green colour tei bo naithok naithok blouse rok bo available tongo. Tabuk onek kom price khaiwi discount rwui nai rwi tongo, norok muchungwi tongkha hinkhe order rwi mano dakti dakti khaiwi nai, naithok naithok design kom price bai, onek no kom price khe rwnai norok. Tabuk phat phat comment khaidi, o video no nugwi tongkha hinkhe, hai khe norok Insta o phano DM khaimano. O blouse rok jotono available, norok nangwi tongkha hinkhe dakti dakti sadi, pura kom price khaiwi no rwnai. Kai norok nugwi tongkha hinkhe, naithokjagwi tongkha hinkhe dakti comment khaiwi nai swngwi mano. Price rok saimano muchungwi tongkha hinkhe Insta o DM khaimano.